Sayın seyirciler, Malatya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği 2012 yılının son faaliyetini 1996 rakımlı Kubbe Dağı'na pedal çevirerek yaptı. Malatya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği kış faaliyetlerine başladı. Malatya'dan sabah 8'den çıkan 25 sporcu saat 12 sıralarında 1966 rakımlı Kubbe Dağı geçidine ulaştı. Amaçlarının bisiklet kültürünü Malatya'da oluşturmak olduğunu söyleyen Malatya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği Başkanı Mustafa Ekici, her yıl geleneksel olarak düzenledikleri Kubbe Dağı geçişi turuna 2012 yılının son turu olarak gerçekleştirdiklerini söyledi. Yılın son turu olarak geleneksel hale getirmek istediğimiz Kubbe çıkışımızı bu yılda gerçekleştirdik. Her yıl daha fazla katılımla, daha fazla üyemizle birlikte buraya çıkıyoruz. Bunun akıbetinde hem kubbeden sonra Nemrut'a bir hazırlığımız olmuş olsun istiyoruz. Hem de kubbenin geçilmez kubbe namı diyarı diye biz bisikletlerimizle geçtiğimizi ispat etmek için, göstermek için. Aynı zamanda heyecanlı bir güzergah zaten. Evet. Güzel bu parkur bir bisikletçi için vazgeçilmez bir parkur. Tur boyunca sıcak çay ikram edilen sporcular, kar kalınlığı ve yol dışında yer yer 2 metreyi bulduğu Kubbe Dağı yolunda savruntulardan oluşan tepeciklerin eşsiz doğa manzarasını seyretmenin zevkini yaşadılar. Tura katılan bisikletliler de amaçlarının spor yapmak ve eğlenmek olduğunu söyledi. Her yıl düzenlediğimiz Kubbe Dağı'na geldik, 25 kişi. Geçen sene daha soğuktu buralar. Şu an hava gayet iyi, güzel. Amacımız spor yapmak, eğlenmek ve herkes de bu spora bekliyoruz. Yolculuk çok güzeldi, çok zevkliydi. Çok kişi geldik. Geçen seneden daha iyiydi. Kubbe Dağı'na tur düzenledik. Her yıl olduğu gibi. Bu sene de Malatya'ya kar yağmıyor, kar bize gelmiyor. Biz kara gidelim dedik. Kubbe Dağı'na, Kubbe geçidine geldik. Kubbe Dağı'na geldik her yıl olduğu gibi yine. Rakım biraz yüksek, biraz da yorucu oldu ama yine de çok zevkli geçti.